ružičaste usne. Jedna crnkinja kojoj demon telo čupa, hoće da okusi tužno dete sveža ploda, nevinu zločinku u haljini punoj rupa, pa se sprema bludna za lukastva podla. Na trbuh poleže sise ko životinje tmaste, srećna što je gola, pa rukama besnim grabi raširene noge u čizmama tesnim, od čijeg izgleda zadovoljstvo njeno raste. Pa kraj belog tela, mršavog, ko u gazele, što drhti na leđa poput ludog slona, izvrnuta, čeka i divi se, pokazujući bele zube, naivno se smešeć put dečjih prepona. I otkrivši na nogama gde leži nevoljka žrtva, crnu kožu otvorenu ispod runa gusta, primiće joj nepce tih čudesnih usta, bledih i ružičastih kao morska školjka.